Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haoreiwui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Ajala ithumna interesting sālāk kahai kala kannālāk kahai chānphai akha sāngarumluishit khavai sāsa. Aja iwui episode hili, iwui show hili, actor, director kala actress da rāngarummida leiya. Aruihon nathumna theirāsāra. Ajava ithum movie akhawui maramli chānphai sāngarum khavai sāra. Chimang machila ithum Tangkhul film industry kathāda leida lei, kathāda haksang reisangpai chila discuss sāshān thāra. Aja hi ithumna kaikhana theisālapaiya, social media lila theisāra, kachunganava mayangranga movie hi Onkatho Mirin da Ashama movie hiwui maramli ithum chungmeida theira. Kala hi movie hi Aurora Production House na produce kasā movie na. Ithum mathang mathangda zatvālaga theikhavai sāsa. Ina arui rāda khalei special guest khani hili introduce sāmiga, kala ithumna chānphai hi maron maronda zatvākhavai sāsa. Ina rimeikapta director cum actor Mister Chipem Awung Shatsangli introduce sāmingaida leiya. Show hili nawui atam kasak leisāla rāzang vang chungkha ningshiya. Kakhane sāda aja movie hiwui actress Shimreiwon Hungrei, ningshiya. Naniwui atam kasak leisāla rāzangmihaowa, nanili welcome sāda lei ko. Arthang ina hāngkahai thāda naniwui movie hiwui maramli chānphai sāngarumkhavai sāhaosa. Mi kachungkhana theingaida khaleina movie hiwui maramli yang. Kha chi mavāchaoranglakha naniwui short introduction teomeikha chitheingasakngai, yaruibingna naniwui maramli mathāmeida theipaikhavai, rimeikapta Chipem nana kha share sāmihaolu nawui maramli. Leikashiya Tangkhulnaobing, iwui amingna Chipemmi Awungshi Shatsang hoi, ina Chalao kaho kha, ara Shiraphei tak tangvakli leida lei, kachungchanava matheiranga, chivang theikhavai da movie la kapamna. Kha iwui movie liva Pem Awung mang eina iya zathaowa, china khiwuivang khalei jiakha, Chipemmi Awungshi Shatsang chi hi kachungchana sāngnaida malaihaowa chieina kha ina shimmeida semkhuihaosa da Chipemmi chieina Pem khui, Awungshi chieina Awung chi khuilaga lastly S rākazang chi Shatsang da. Okay. Aming chi thāda truncate sākhui kashikhui Pem Awung sāeina zatkahaina. Okay, great. Ai chithā phalungra, creative sāphalungra, actor, director akha sāda ya. Alright, laga yaron fudala, gaharnao maningda. Aruihon gaharnao actor la kachungkha leida. Ishi, right, fans bingna theipaikhavai ningshira. Ishi actress wui einala short introduction teomeikha kha khuimila atam. Okay. Iwui aming Shimreiwon Hungrei hoya. Ila Chalaonaona, ini khani kha kapamma. Okay. Ishi movie wuili ila ngalā kashokwui kasā sāhaida, iwui aming hi Yamphi da, ina Yamphi eina ngareowa. Yamphi. Okay. Hina nawui first movie la hila? Jiakha khareli kaphaisā? Khareli ya, akha kaphaisai wo. Oh. Shihammi tuli zangai. Oh, great, great. Chithākha nawui fans kachungkha leira. Alright. Chiliva role mahakthu, laga tui khamtuila mazangthu, chithāda hiwui painva lead role eina khuida, hina kharena jira. Okay, great, great. Great to have you both here. Welcome sāluishitda lei. Alright, ara movie chiwui vak vāhaosa, chieina ina Chipemli ngahānhaoga movie hi kachikathā movie khala yang, action ka, romance wui ka, or ithum historical, history li base kasāwui ka, kachikathā movie do, laga khiwuivang eina movie hi khuishok do kaji chi, rimeikapta nawui eina theingaida lei. Iwui Onkatho Mirin kaji hi romance comedy na. Oh. Kachangkhatva romance comedy maningsāmana, kachangkhat ina first kapili yang. Oh, nana kapi thā chi sāla? Ma, wow. Kapilaga iwui chi thāda ithum hi khaophok tharsāhaolaga budget wui einala thāda tarākha setback leihao jihaokida ina movie chi adapt sākhuilaga romance comedy. Ili hānglu jiakha thāda movie budget paimeithui eina kap chi romance comedy marāwui da iva shānkhui. Okay, okay. Chieina ina thāda dialogue paina, apam thā chiyākha mazangla dialogue paina, thāda makeup sākhuisa da thāda romance comedy full kapikahaina. Oh. Chieina ara chiwui kakhalatnava Onkatho Mirin kaji hi mirin nguikahai, nguihai kasā mirin chili, ithumli chance milaga, thāda ngasotnaola shimkhurna ngachonkhami chiwui chance eina ithumli mangāli leida khalei mirin chili mathāmei dok thuihaokhavai da thāda chiwui eina khuisāna kha tui chi sāngnaokida ina khararnaobingli ngahānva, athum lairik kapibingli ngahānlaga iwui hi tuiva hi shimmeithuida thāda movie li taida mipaisā kachikathā tuina chāngmeithui sāni khala da ngahānkaphā tharan. Thāda mi khani kathum eina Onkatho Mirin da singla ina idea chi chapchāda ya. Okay. Khuida mingva chi khuikahaina. Kala nawui se question kakhane ma khiwuivang eina kapngao lei jithuva. Yeah. I hi thāda nganuikhavai eina i aim in life hi sāra jam khangachei mangacheilākrang wo. Aha. Gara thāda tarākha try sākapamhaira kha ithum thāda mikumowui katong theiser ka mapharāthu mo ya. Chieina thāda tamkhuiman, tamkhuiman, lastly ara ila zingkum 30 lānghaiakha ara ina option chi movie chi kapchaora jida option katei maleiluila. Chieina ai ta sālāk haosa da thāda zangkap kahai sāna chimang maningla khararchan hi. Nawui first movie ka khareli kapkahai leisa? Oh, khareli, arui ishi actress wui thāda khareli akha Yunra da. Oh. Kha ishi Ukhrulli sālaga arui Chennaili kaklik la sāhaida hānga chili, sāhailaga ishi mashokla leihaowa. Chieina kasāngkha thāda ila chili zingkum khani kathum thāda shokni kathāda thākhon pam kathāda ya. Okay. Pamhailaga ipāna thākha, inala production akha sholaga thāda i kaphaning ina kakapi chap eina thāda deliver masārarni khala ila try sāsa da thāda. Okay. Rākhui shok sāna chiwui hi. Okay, great. Movie hiva kali kapto kachi, apam kachi meili kapto? Ma, ichi miss sāsai ya. Ishi kachungcha, ishi iram mangli thāda 100%. Oh. Ni 100 jimrei thāda 2% thāva Ukhrulli zangai. Hiwui yangda ka hiwui sister ground wui. Okay, okay. Chili scene, last scene jikte no. Chi ringphānara khali village li kakap kachi hi, ithum Tangkhul shoklāk eina kakap, thāda yangngailāk kha khalei wo. Ringphālāk kaji mang ni budget la save sālāk kaji. Okay, arui nganā maman chiva ina kaphaningli, ina theikhuili, movie hi, script la nana kapi, actor la sā, director la sā, thāda katonga hi nana sāda khalei mong thāda theida lei wo. Chieina cast and crew hi kathāda lei do, cast hila nana cast sākhami, kathāda khipāmei zanglaga, kathāda kap, naramnao hila naram, chalaonao kha zangla, kathāda kapmeili? Question chi interesting sāna leili. Yeah. Iwui cast bing hi, kachangkhat i production hi mi thāda ngasotnao khani kathum rumkha shorda pamsāna wo. Laga junior actors bing chi ina thāda kapangkhuiakha ina train sāhaora jikahaina, khararnao, iwui ngasotnao pali khararnaobing, senior actor bing chi nana kapangkhuiakha nana train sāhaolu jikahaina. Okay. Laga iwui chi iwui ngasotnao pa chi thāda clash lāk eina jikha, mahailāk eina jin khala, shipai kapangkhuida chili. Oh. Thikahai leiya. Okay. Chieina imang dayao chieina, athang ina nali mangāli mahāngla budget thāna ili. Yeah, yeah, yeah. Chieina i script thāng chililaga, khararnao kateilila approach sā chieina athumna, ei kaphao actor, actress thāda kaphao chithāli first nda, vaikhuilu hithā khimei thāda advice rākhami kha, ithum reality li ungkheo tharan athumli khuila kapai maningmana jilei ya. Right. Chieina ina, ei taksarlei ramnaobing mangli ina thāda ila vākatam maningmana kha ina train sārarni khala ila sākahai da athumli kapangkhuilaga ina ramli khalem eina meisum zangakha camp thang reo or thāda khikhi sāpamki jipa lei ithumpa ideas thāda share sāngaroklaga team akha form sāsa da naoshinao. Main sāda ina ashim, hiwui ishi lead actress laga supporting actress laga naoshinao khani zangfui wo. Okay. Ashi matili thāda, main sāda ashi matili train sākahai chili, ashin lamthāda thāda deliver sāmi chivang kachungkha ningshi ashi lalaga. Arui, athang ina hāngkahaida senior actors bing, actors bing hi, iwui hi maleithu jila. Chieina ina, iwui iramli shimkhur, iwui amei ngarā, achon ngarābingli namphu eina nathumna sāmilāk, laga last hour li thāda athumli hokhuina wo. Laga athum lamthāda sāmi i thāda ngakna china last hour li vākhuilaga, okay, thāda iwui thāda otli rākhangachon mang maningla thāda athumna chapta deliver sākhami chi ya. Then iwui chi thāda kharak sāna, main chi thāda financial setback pa china haknaoda kha sāra jiakha matangmara da thāda. Right, right. Iwui resource khalei chieina sāsa da thāda. Okay, great, great. Sāda sākhui. Interesting sālākda lei, kala khamataiya khanava nawui ramnao shimkhurbingna backup milaga. Yeah. Kala kachichāwui, hiva hiva, semkakhui maningla natural skill chieina, yes, act sākahai chi. Yangaireila hiya, mathānamraoda lei ko. Oh, ningshira arui ina nawui lead actress, arui nana hānghaola nashi cast and crew interesting sālei awui shong eina khanganao rāra. Chieina, Shimreiwon nawui, athang hāngkahai thāda khare movie na, as an lead actress. Chi kala naramlila kap, nawui ramnao shimkhurbingli ngasoda kakap, kala, thāda iwui theikhuili picture sāva chi interesting sālāk eina theida lei wo, hiwui experience hi kathākhala chi khathingai. First nawui movie teomeikha role kakhui chieina aja lead actress sāda kakhui hiwui difference kathāda lei, kala ramli ramnaobingli kapkhangarum hi kathādo? Iwui experience ya. Iwui khareba chiva, ina athang hāngkahai thāda role mahakthu, yeah, dialogue mazangthu, chida, aruiva hina, yeah, ngateina ye jaore. Ma. Aruiva hi lead chu tungli first lead eina rākhuiliao ila, makaplākla. Laga ishiwui director pa hila. Awui hi tamkachithei chi awui kaphaning horzakta sākhangasak chi. Oh. Da chi kaphā phā chila. Right. Laga, tone eina expression hi level akha eina ungtāngasak chichao chi katamli ili chotna jila iwui first experience ya. Okay. Chotna ye chi. Kha worth sāla kachot chi? Mayo, chiva. Yeah. Sālaga ringphāna ye, i thāda samkaphang hi awui vang eina ya. Hithāda zat kashap hi. Arui thāda hikathā pong hi rāzang, hai hi ana khangkhuini jila. Okay. China ringphāna ye. Okay. Kha arui movie hiwui khararchan china, nana act kasā hi. Thāda nawui vang experience kathāda movie hi eina khararchan china nali chāka, nawui vang ngareokashi leika, nawui vang ai chālāka ngareophālāka hi chi lei kathāda. Hiva hiya, ina kaphokra jili ana khararchan khangli i ngalā kashokwui hi i masāngaila mina li, matik chā complain sāi jiakha ila. Hatak teokha, khiklei, menao thaida hāng hāng jiwo, china. Acha. Laga ili ngalānaowui hi, i masāthei chi ana khanim, tuileng nimdam tuira, ngalānao shokwui sāra chi, ina chiwui complain kasā chi. Okay. Masāngai chi. Kha ara, zangvāhaiva, hili zangraohaiva. Ngalā shokthui ringphāna chi. Okay. Ringphāna dang reohai chi, thāda ringphā thei, ngareongailāka ngareothuida. Oh. Thāda ringphā theimana. Okay, great, great. Nawui expression einala theivāda lei, na ringphāda leira jiva ya. Ringphā ye. Kha akhanava ramnaobing eina act sākhangarumwui difference hi kha maleido, kathā maringphādo? Ringphā ye, khiwuivang khala jiakha ramnao mang chili ishi shimkhur mang papam mawa. Oh. Laga apamla ramli kapserda. Aha. Thāda, shim ramli katonga station sāserda ya, kazip atam kathā, hithā sā, hithā sāda ngasan kakhui chila, ringphāna chila, ramli pamhaida hokhuipaina. Okay. Phaphapata, hokhui tampai, phaphata ngathān thāda ya. Oh. Laga ramnao sāhaida free sāna chi. Shimkhur sāserda. Okay. Movie hi ina machuk khavāli, khayangli thāda ringphāmaraoli. Arui nathum ngarumsak chi theilaga, nathumna sāngaida khalei chila sāshokmaraowa. Ningshire ina, ara, Chipemli ngahānngaipana va ara thākha movie kakap hi nana kakap china horzak mungshokto. Thāda nana sāngai china chi kha theingaiwo. Yes, yes. Yeah. Kathā? Chipa chang. Exact va mungshokmana jira vai thāda, jiakha va thāda ina kahāng thāda. Kha ungta va ungtala ha nana sāngai chi. Yeah, thāda satisfy athumna sā, great, kha satisfy sāi jira thāda. Aina chi ngahānngai maram va nawui first, nana direct sākha movie lang sā, actor la sā, ramnao sākha thāda, kachungkhava apongli, kharela sālei kha hi ungtalei kha va, nawui next projects bingla kha maleisāni khala, kathāda khi sāvāngaimeili, movie hi kaplaga kachungcha production house kachungkha, akha khani kapkha tanghai ngavaiwo. Chieina, na upcoming movies kathāla plan sāda leila, kathāda leili future plans, Airori Production House wui? Ina atam ngali hāngkahai thāda i nganuikhavai eina lairik kapirai jida thāda khararchan chungna store sāhaida ra. Okay. Claim eina haiki jida khuishok chieina next project ya khiwui eina sāra sāhai katang changra laga ina positive sālāka ichi khiwui eina khala jiakha ishi iwui cast crew bing hi pheisā akhala minuwa. Oh. Athumla, ai, samphang kamilu, samphang kamilu da. Okay. Ila khararchanla sāda vāsāpammei. Pheisā mimur ko. Kha nathumli ina tamsei shap chi tamsei kahai thāda. But ashi response ya arui next movie la kap ashi action thāla kapngaina lei jimo. Okay. Kha ina chipa chi haisāsa jiakha ina ishi thāda chipa chi, chipa chi tarākha. Kha ashi response achi shura yangkhava next movie la khikha makhuimara thāda ithumwui kharing chi ungshungngai kakupaira thāda, yeah, sāngarumsa da ashina response mi leikha, oh, team li chikathā team leikha khiwui eina next masārarmara da ya, right, right, sārarda pamlei. Yeah, great, good to know. Other movie projects kachungkha leifa chi ringphai cho kala na as a writer, talented sālāk kahai yarshowa khala mo na hi lairikla kapi theida lei kala khararchan hi sāda hi, it's not a small thing thāda chiwui vang appreciate sāi. Nathum movie hi karan kakap to? Iwui hi shooting hi 16 days mai diya. 16 days li movie akha kupsang jila? Phaninglei arui shooting, arui shooting mangli jiko. Thāda arui Sunday thā chi mkhotsang leiya. Okay. Shooting mangli 16 days. Edit sāi kasāng ko thāda. Edit sāpāli yang. Hi Ukhrul light department bingli lei. Jiakha edit sālei kha light mithao jiakha. Thāda atam chili tarā waste sākha kachāng kathum lāngda zanghaowa iwui chi edit sālei. Okay. Chieina chipa chi, laga ithumva production teosai generator la mavairar. So light pa hi theina, challenges light pa hi kachungkha theina khila theilei. Okay. Sāmishi ja, regular sāmishi ja, thakmeikharda kupsangda shitsang. Okay, okay. Good to know. Da Shimreiwon, thāda shimkhurlāk sā, ramnaolāk sāda, thāda nathumna khangachon sāda, nathum as a family thāda kapda khalei chi ithum emotional sālāka, arui khararchan kahāng chiya, ringphālāka. Hi 16 days shoot kasā hi, thāda katei ot kashoi kathā malei nathumna sākhangai, or thāda movie thāda khikha makhuisālaga kap hi worth sāhaida khuika kathā do, experience hi share sāmilu cho. Ishi kaphai chiya, ithumwui ot vak sāda maleisāmara, kha ithumna hipa hili main sāda, rinlaga kazat sāhaida, ot katei chili khikhala maphaningmana. Hipa hili ithumpana sālākra, hi success sākhavai vangda, ithumna, ithumwui atam, yang, pangshap, sacrifice sālaga kasā sāhaida, ot kateili khi maphaningmana. Great, great. Good to know. Ina hi theingai maram banva yaruibinglila, hiyākha atam, yang, emotional support milaga sāda khalei hi worth sāra yanglāklu kaji chi hāngshok khangai kasāna won nathum sāda khalei chi theilaga. Ringphai ara, challenges teomeikhala hāngngaira jipem, kha movie Tangkhul film industry li movie kakap hi, hiwui difficulties la kachungkha leileira da khui. Pheisāwui mang machilala, arui light kathāla kachungkha zangda lei, transportation rano, apam rano kachungkha leida leira. Movie kakap hiwui challenges hi khi mamei kathāda lei do, kala nathum movie kapngaida khaleili revenue generation kathāli issues hi kathāda khi mamei face sāli do? Chipa chi thāda, kachangkhatva aja i movie khani kathum khuishokhai hāngchi thāda, khila sāmeira maningakha, idealistic sānala mamatuingailakha, ina teomeikha kathei chi share sākei thāda. Yeah, yeah. Ishi Tangkhulli, thāda producer thā hi, matheina ithumli kathāda hāngnilei. Main sāda financial hi thāda setback kahak akhana da khuira. Kakhane sāda ithum video hall thā, cinema hall thāla akhala maleimana jila. Right. Chikathā chila akhana jira, laga ithum, ili matheina hānglu jiakha, ithum Tangkhulnao hi limitation hi ithum budget pali chungna attribute sākahai theiwui eina kasā yangakha. Jiakha kathā khalei jiakhava, mai budget hila akhala kha, achon tang i arui film festival phālila tribe kateiwui chi movie kharā athumla small budget kha athumna high quality thāda. Athumwui i tarā theikhuila da chi khiwui lei jiakha ithumwui mindset eina ithumwui creative vision hi teonaowai da khuiva jiakhava ithumna apong akhali budget, budget da hāngi jila. Kha ila Tangkhul movie yanglāk kahai mina, i thāda kashok chi da, i thāda yangki, yeah, ili, yeah, Tangkhul movie leishimithui. Sai, sai. Chili ina khangazan apong akhali consistent kasā vākli yangsa jiakha ithumwui, kathā hāngda, character development thā chi thāda ngazanna consistent sāthui jila. Apong akhali directing shongli yangsa jiakha storytelling or pacing kathā visual aesthetic thā hi. Thāda chikathā chingzen, thāda chi apong akhali kasā kaji budget na maning jila, chipa chi room li kasā eina zangpamkha, kathāra khala da thukmeida na machuklaga. Yeah. Ithum mindset chipa chi, ithumna machukkhuiakha ithumwui creative la sāmeikharva. Kha ithum Tangkhulnao hi budget pali hakna phenaomeida da khuiva. Okay. Jiakha aja iwui hi pocket money na i thingmukha lei chieina kasāna ko. Oh, thingmukhawui budget eina movie kakapna. Athumla khangachon ngachonna chili, ai chili next li achon ngarā thāda, yeah, yeah, ngachon, yeah, pamla. Kha nawui personal eina. Yes, yes. Okay. Chieina i budget pali chāli. No, mathālāk eina manage sālei ko. Kha iwui kaphaningli hi, thāda ungshung vāshunglāk machuklaga, thāda plan sākha sāda leira. Chiwui eina sākashapda leira da khui. Great, good to know. Yeah, ara, Shimreiwon nawui kaphaningli thākha ithum film industry hi, na actress sāda, actress akha sāda, nawui career hi na vākhavai machukda leikha, hithāda mavāpaimaraoli, ithum Tangkhulwui society li actress akha sāda kharing kajiwui nawui theikakhui hi kathāda leili do, actress akhawui mirin hi Tangkhul society li? Ila khare sāhaida, chākhava experience maleimada, kha iwui theikhavai eina hānglu jiakhava, mai ishi Tangkhul hithāda film khangarogbing hi ya, actress bing, actors katongkhabing hi ya, ringva ringshi phrewa, kha ithumna, ithum consistent sālāk eina zatvā, laga sacrifice hiva leiphungra, patience hi leiphungra. Chieina khithāda ot mashokmara. Yeah. Chithāda leivaiakhava ithum hi pheisā pali prioritize masārila, ithum khalattawui eina contribute sākashappa chi. Ithum khalatta sākashap lei jila, ithum khalattana sākashap khikhala jiakha ina arui kahāng chi. Khi, sacrifice kasā, ithumwui atam thā chikatlaga ya. Chi sāhaiakha khisāda Naodava ot mashokmara khala jila. Chithā chi maleiakha ot mashokpamra jila, success hi marāmara jila. Chithāda ithumna kachot kachāng khanglaga vāshapaiakhava ithum ot ungshokra, chithākha naodava financially va stable vāsāpamhaora jila ya. Okay. Kha chithākha ringvāpaihaora. Na movie akhamang kapsāla kachungkha theilei ya. Ai. Ya. Kala ina akha theingaipana va, ithumwui film industry li actor, actress no, director no kachungkha hi, thāda ithumwuili stereotype akha lei jina. Ai, actor bing, actress bing hi ngarik ngarālāka ji. Akshida movie kaphokhai akha, kaphao chi, teomeikha fame chi, handle masārarmada, khipākha pinpoint sākha kahāng maningmana, misunderstand masāminra yaruina. General sālāk eina kahāngna, shimpan kaphāwui chi, ngarik ngarāwui chi, mirin hi, thāda, ithumwui ningkachāng mirin chi maningla, ngatei haina okthuihaowa jila khalei jila. Arui na nganuilai lei fui, movie akhamang fui. Hikathāwui challenges marāda nali kala hithāda mina machukda khalei hili, khi comment mingaisāra? Mai, chithāda rāsera na khangachee mashungwui mina. Kachang maningmana. Film kakap hi laga chila mi kateiwui eina ishi Tangkhul film va ngaheokpai maningmana, makangkhanāna. Album akha ngareola, mangao. Akha sāla mangao, makangkhanāna, futhuifai. Ngalākhuifai. Rākazangna. Thāda ngarik ngarāwui ngarik kaji hi yang, mikumowui kaphaningli film kapaiakha ngarik kaji hi leishon, leiser phunghaila. Kha mashithālākmana wo. Okay. Akha khani chikathā vang eina katongli chāpan thuihaina wo. Right, right. Irano or kateibing chila athumla sāngaida rāda khaleina chila. Ila hi profession hi sāngailāk eina nganuilakha eina sāngaida ila hili kazatna chila, i ngarikra da kazat maningmana chila. Chieina thāda maphaningmi sāngaimana china wo. Right, right. Thākha arui nawui theikakhuili actor, actress bing, nawui colleagues bing chi or nathumbing hi, film hi, cinema bing hi yangrālaga nathum hi role model akha thei jino, changkhat ithumna yangda leihaomo kala, ya chat yur kateina yangrālaga, oh, Tangkhul hi thālamo kaji kathei hi movies bing hina theiwo. Chieina nathum actor, actress bing hi kathā ngasakngaida nawui kaphaning nawui theikhuili? Kathāda okthuingasakngaida kachāwui mirin hi or profession chili kathāda khuingasakngaida? Kachā profession chili leishilaga ya, ithumna sāran chi, kachichāwui ot ngarut chili leishilāk eina zatki kajina wo, laga thāda actor, actress bingla kaikhava, kaikhava zangwo actors bingla, thāda kachichāwui ot chili fulfill masāla. Thāda khikhi kachongngai thuihai, akha akha chikathā vang eina, shokpai, shokpai. Mina, yeah, chithāda ngashankharai eina, mi akha vang eina tongli chāpan tamthuihaina jina. Okay, okay. Ningshinaina na honest sālāk eina share sāmida khalei chi, kala hi mi kachungkhawui vang tamkhuipai ngasāra da khui ningshinaira. Ara, naniwui movie hi hili ungngaluishitda lei. Ara film industry li sāo zanghaokida naniwui opinion la thā teomei khui jik sāna. Hi impact kachungkha leisāra. Arui Onkatho Mirin hi mina yangngaikakhava kali kathāda kapmameira do, arui hi YouTube li samphanghaorala, or nathum cities li zatki kaji leila, or town li kapki kaji leifala, khakhali, kali plan kathāda semhaili screen sākhavai, kala yangkhangaibing hina kali kathāda approach sāpaira kajila kha share sāngasakngaili. Ishi hi achonthang Ukhrulli August 23 la shuja. Ye, yang chithā chim like sa ya. 23. 23 ya. Okay. 23 li akshi sāhaira. Kha ishi iramli sāhaira, kha iram khongnai chingai na Kharasomlila sāda ya. Oh. Chieina revenue tito generate sāman ishi hi thāda sāvāman da khaleina. Chieina Great. 13 rāda khalei 13 December li New Delhi li sākhavai lansin sākahaina. Okay. Chieina chili Delhi li pambingna chili rāyangkhuipaira. Right. Kala katei options va ila ma rāzang tharsāhaida i tarākha kachipāna phāmei ning khalei thāda arui ruihui va thāda machukda khalei atam fun chieina mic sāda, kapchangailakha release sāvam sāzatmara yang. Kha kaikhana yangngai chithā leisākhava contact sāpaira ji thāda hāngngaira. Okay. Kha nawui phone number ina description li sangmihaora. Sure, sure. Chili nali chu train contact sāpaira dala. Sure, sure, sure. Okay, great. Shimraiva nawui kaphaningli movie khayang hi worth masāra do, Tangkhulnaobingna ticket. Ara ithumwui kachungkha chi hi Netflix chila, Hotstar chila, SonyLIV chila, ithumwui subscribe sāshon chila, thāda sky kathā hi. Tangkhulwui movie yangvai lupā 100, 200 chi, shivāmei, khi vāyangsāra khalei khamathāla maning chi kachungkha leidalei wo. Kha in one way chi lupā 100 naowang spend sāmi nathumli kachungkha katom sāra. Mi thingkhana 100, shāshā jiakha ara vāhaola example sāda yang. Chieina, nawui theikhuili movie chi Naniwui movie hi ticket lolaga rākhayang hi worth masāmarao do. Ya, kathāda experience sāmarao. Ya, ngaila ko. Yeah. Ishi movie hi ya khanuithotbingli rinlaga, chiwui eina ngareoshoka stage chi message khanuithotbingli tamkhuipailāk kahai message na wo. Chieina ishi movie hi haokaphok to katang hi non-stop comedy scene zang wo. Mikumo hi ning ringphā, kha ngachangkāmei, otla sāngaimei pamla. Chieina hi rāyangakha ithum ning mathānmei ringphāmei hi samphangra kala matailāk eina mirinwui aman kasak hi tamkakhui samphanglākra, rākhayangbing. Okay. Chieina kasāda worth masāmara, ithumwui mirin chi nishāli leishilaga, aga mi, thangkhawui kaphaning mungshung eina pālaga sāzat phapā kahai, chieina phonda ithum mirinwui aman kasak matheila da value maleila hihaowa jila. Laga ishi hinava, chithāda zatsālala, ithum hithāda ngachon khami mi leilaga, hithāda ngachon mina ngachon miakha ngacheikhuipai fai, mi hi paiakha pāchao machimne, ngacheikhuiluipai shitde, pharākhuiluipailui shitde chi ye. Samphangai jiakha chi mirinwui aman kasakwui message sāda, kasāda rākhayangbing worth masāmara. Okay. Sānara ina kapaila khanglam ni ko. Okay. Ili. Da chāmsāda na mazangne jolo movie hi. Ticket aman kayākha shikho, ain tangda worth sāmarao no ningi. Ye hiya paisa la sārai, jimrao. Che question je ila sukru huyo. Jo. Nawui theikhuila ara nana khang chi worth sānara jomo. Ticket kayākha paisa la worth sāra ko ji amount chi hāngyangla. Kayākha chang, mi akhawui. Mi avun ba. Average akha hao thāda. Thāda yang. 3 to 5 kathā eina vāchāra. 300, 500 mila. Mai. Worth sāra. Mai sāra. Okay, okay. Aja ringkaphā pao ni chithākhava movie hi mathāna leira da feel sāda lei. Thāda ya. Okay, great. Arui movie kapvākida khalei hi Delhi li 13 thang plan sāhaida khalei na, December 13 thang. Delhi li leida khalei. So now saikora December 13 thang hiva mashoila vāyangmiserlu, arui Shimruiwonna hāngkahai thāda 300 to 500 hi khikha maningne. Delhi li pamda khalei chunga outside da tolopla zāserao mo ya. Chili rate kathā semsāni khala matheimane, katamnao eina ot kasānaobing mangteisāni khala matheimane. Kha marakhali ithumna PVR kathā, katei Inox kathāli vākhayang hi, of course, difference leiya, kha sālala athumva multi crore wui budget or chiwui industry na yang, kha ithum Tangkhulliva arui 300, 500 hi worth sānara da khuiko ithum athumwuilila vākhayang chila minimum hi 300 pay sāngarok khavai yangda lei chila. Chieina Tangkhulnaobing yangmiserlu, aniwui movies hi worth sāra chi hi, laga kathākhala chi hāngrāsālu. Worth sākha masākhala chiva chi ya. Alright, thākha ara revenue generation li ina akhamang last sāda ngahānhaoke. Revenue generation wui hina main akha ngasāmara ithumwui consistency maintain sākhavai vang. The market hi ithum Tangkhulli, example nawui movie hili focus sāhaosa. Kachikathā khangachon, kachikathā support, cooperation expect sā darkar sādo yaruiwui eina chithākha na hi actress bing ranu, or nawui crew bing ranu, athumlila mathāmeida pay sākha na hi consistent sāmeida zatpaira do. Hāngshilāk kahai da. Ya, thāda, honest sālāk eina share sā. Chithākha makatom thāda, makatom nei thāda. Katom lei sālākda lei, katom lei, ya. Lāk kahai, makatom mi, thāda tangkhai, tangkhai ni wo, chieina thāda. Mathāmeida samphangpai khavai apong pa chi. Ya, Tangkhul shongpai na maningla, ina ngateimeida hānghaola thāda perspective chikha ishi chungcha ma, ina interview thākhayang chili makachungcha, ithumli Tangkhul maina revenue generate masārarmana chi, thāda ma ila mayāchaohaira. Thākha ithumli revenue generate masārarakha, thākha Manipur or Tangkhul eina kathā kānshok chi chiva chi machukra wo. Right. Atang i khang thāda ya. Chieina chi machukra chikhava, chi machuklaga khamachukmang eina matamra wo chi, ayu scarf singler tamlai. Khamachukmang eina matamra wo ithumli. Kathāda high quality movie first produce sāra chiva hi, china first step na wo. Kha ishi ithum ma machithāda khalei thai wo. Chieina ching ching sangai chikhava high quality jiakha cha thāda high budget, low budget question maninglui thaiva ilek sai kayang kaya. Thāda nana chamkot eina sāsāla acting pa chi mathāna khararchan pa chi chapchā chikha kachamnao khararchan chili ya ithum costume chacha khavaila darkar masāpamna chila ya. Chieina khararchan chi ina thangkhang thāda iwui genre ina rāngachei kahai thāda romance comedy rāngachei haowa chithāda ithumna budget va tishurda sārakha ithum high quality produce sāhaiakha pongli website rā Tangkhullila maiphung.com da leila website or thāda ithum North East chikha arui Hoichoi kathā Or hakmei liang so jiakha example chi Netflix la Amazon Prime thā chi thāda independent movie maker bingla athumla welcome sālala. Yeah. Kha ithum chi, chipa chi focus sāra, high quality movie first semralaga kakhanena va cham sāda ithum Indian subcontinent wui, thāda distributor thā, or aggregator thālila thāda khararchan. Yeah. Achon Tribal Film Festival li vākhang chi, nawui movie chākha mathāsāpai kha nana, na mashānna mipa chili vātheimasuiakha nali mathei, thāda, mipa chi nali matheingai kha nawui movie chākha mathāla makhuimara jida, chieina ithumla chithā chi try sāyanghaosi kala, thāda yapni chithā chi try sāsi jiakha, Tangkhul mang eina makhuirar sālala, yur chat teiwui eina ithum mi tarākha generate sākhuira kha, yeah, khare sāda high quality movie kathā produce sāra jipa chi thāda. Great, great, good to know. Subtitle zanghai nani movie hi? Zanghai, zanghai. Thākha chi non-Tangkhuls bingla kachungkha yangpaida lei. Yangpaira. Naniwui hi ara fans bing hi Tangkhul mang maningla non-Tangkhul fans la kachungkha leihaora lei. All right. Ishi chānphai sāmana movie summaramlila, Tangkhul film industry lila ithum kachungkha theishingkhuira. Arui kakuvak pa hi mai ngareivāngaida lei. Okay. Thāda ina iwui vak eina questions prepare sākahaiva hibing hina. Ina skip sākahai leida, or nanina machānsanghai leiakhava, chiwui atamla khuipaira. Kha chili base sālaga, matailāk eina concluding remark vak pali vāpai vai nathumwui fans la kachungkha leida leira, supporters la kachungkha leida leira, ithum Tangkhul avā avābing, khanuithot khararthot kachungkha leida leira, nanili katomi kahai aja movie kakaplila, or naoda vāki kajibinglila, hithābingli naniwui shong eina special sālāk kahai message, kachikathā chānpao convey sāngai leiakhava, chi convey sāmilu, laga ithum ini ishi ithum chānphai hi kupsang khavai sāsa. Chieina nana rimeikapta kha share sāmi. Oh, actress pana reora aruiva, laga nana ungkupsangsa. Cho, Shimreiwon atam kha rimeida khuimihaolu. Chiakhava? Ara nawui concluding remark na, kha nana nawui fans bingli, nawui supporters bing, or shimkhur ramnao runo, nawui cousin crewli, any special message mikhangai leiakha, or matailāk eina nashi movie screening sāzatra ara, thāda hili nawui fans bingli rāyangsākhangai khi mamei kathāda chiphunngaili chānpao. Ishiwui movie hi, i pamda. Ai, yaruili message. Yeah. Ithā i in general tongda thā hānghaokiyo. Sure. Ishi Tangkhulnao hi ya, mi katong ithum kachichāna kacha ot kasā chili katong khami hina leikashi amha sāda chitheisa. Kala chithāhaiakhava ithum ishi Tangkhulnao hi areas katongli reisangnara. Chieina ithum hi katom milāklo, katom khamila leipammei, makatomna chi maningmana. Chieina katom milu, chithākha ishi hi mili hithāda mayangdala, hithāda mina ot kasā sā katongli ya, katom khami chi mareiva. Okay. Katom milu, chithā, katom milāka makatom mimana chi maningmana chieina. Chithākha areas katongli reisangnara chi hi shitsang i shong eina chi hāngngai. Okay. Kala ishi movie hila rāyanglāklo, ishi hi yang, hithāda, ina kapaida khanglam ni. Okay. Ina makapsāla iya khamathā chi khamathāna da hāngngai, ina kapaida da khamsotlam maningmana. Mai, mai. Shitsangda lei cho. Mai. Shitsangda lei. Kala ishi Delhi li sāki kajila, movie mang maningmana. Oh, yes. Musical night cum premiere show na wo. Kha chili rāngarumki kajipa hi. Ila awui fans ko. Ila ringphāna ko. Okay. Amei Yungyong. Chili katei kateila kachungkha zangphara. Oh. Artist khanila zangphara. Okay. Chieina Yungyong li ngasoda ishi hi movie premiere sāki kajina chieina rāyangmiserlu chi. Ya, ringphālāk kahai event ngasāra chon ishi hi. Ila kai ngaomsila. Nashili ngasoka kahai shokra ila. Okay, phaira. Cho, ishi director, actor nala, nawui concluding remark hi khamimilu cho. As athumpali tamsei da i tui tong athum khuida tui shero. Ma nawui eina shikhuira tui talai matuida lei ko. Aika, ina arui thāda, awui pao chili machānsanghaoga athum yang chiakhava, ana kang thāda areas katongli ithum hi katomrok shi ja makphā phāra jiakha athang ishina mangāli lāngngaira Tangkhul thāda film kapai khava ngarik theo hithāwui laa sāthuiakha chithā thāda. Chiwui ningchukpa chi cham leisangngaimanei, jiakhava chonthang film festival khavā chila tribe katong ngahānserda lei chila. Ithumna makatom kha ithum hi high quality thāda mathāda ithumla mavāchitheirarmara chila ya. Right. Chieina chipa chi Tangkhulnaoli ningchuk chi thāda maphaningsakla. Example sāda ithum hi thāda church wui, khikhawui, society kathānna chikathāwui jiakhava, khikha misālala, khikha sā katom kha thāda ithumla sacrifice sāshapwui chila. Chichap eina areas katongli thāda sharuk chi sākhuisi chiakha, ana kang thāda Tangkhulli reisangna chiakha sāra da phaninga, thāda. Okay. Chi hāngngaiya. Okay. Great. What about nashiwui movie screening zatkida khalei, or nawui fans bing nathum movies hi yangmi khavai khikha message mamingaili? Appeal masā, request masāngaili. Sang, laga thang ina kachithao ina li chang thao kwe. Sure, sure. Chika ishi shimwan ni actress mang maningmana, assistant director li otphun chila milaga makeup artist la lila in charge mi kan ta ya. Okay. Ina i songailāk kaida quality leilāk kahai. Multi-talented individuals lamo. Okay. To arui fans bingli nava, thāda ishi actress la, i chi matuiphai maleilui tura ya. Thāda kaphaning kahaibing jaole, thāda ning mashoklāk pambing, thāda movie hi rāyangkhuilu, thāda maisāda chikathāli rinlaga, chikathāli encourage sākhavai da, okay, kaphaida khalei pamna chieina nathum ning suitāda khalei chila, ningai mathānmishapra kaji, thāda shitkasang leikhala ina guarantee sāshappai da hāngra tha, tui hi, okay, pol sānaimeida. Ai, mashungda leira, ya nanili shitsangngai lei, aja nanili sāla. Katong. Chieina. Okay. Arui 13 December li Delhi sāki bing nathumna, like, shi katom mi mangaina rāyanglu kala nathumlila, thāda worth sālākra kaji chi hāngngai arui lungli. Okay. Great. Ringphānaira, Chipem kala Shimreiwon, nanili first time la, first time nei thāda interact sākhangarummi kha, kasāngkha theingarok kahai thāda khararchan sāi theilaga ringphālāka, actor, actress bing hi, talent va ngateilāk eina leilāk papamda lei, hithāda mi akhali comfortable sālāk eina khararchan sāmishapda lei, sāngasakda lei. Ringphāi naniwuili chi potential leida khalei theilaga, I think you'll go a long way in the potential chi feel sāda leiya. Chieina naniwui sāvāki saikora, athei matheimeiranu, mahaimeiranu, kala athang Chipemna kahāng chili, it's not about the money. Ithum movie li equipment chachat singlaga, ithum costume ina chili akha theiva Tangkhulli costume hi-fi sālāk eina kasang kathā hina khamathā thāda express sāi kha ithum ichamchamlāk kahainala movie kappai kho kala chila yangphāla yangphāmei thādala feel chungsai ithum, African wui kaikha marakhali Iranian kathā khayang chiya athum high budget einala makasāla theiva ithum normal day to day life wui hi. Chieina ina nawui movies YouTube lila ina yanga marakhali chieina thāda shamlāk eina kasā chi yangphālāka chieina thāda hikathāwui aesthetic eina sākhavai hila yangphānāratla khuiya, nani movies chila yanglākora, kala mahaiakha Delhi la kāyangpai sāhaora. Chieina mahaimeilu, upcoming movies bing, projects binglila mathāmeida kaplaga ithum Tangkhul film industry haksang reisangli nathumwui sharuk kachungkha zanglākda leiya. Chieina nathumna kasā saikorali mangā vāmei thei mathei marunda da kahāng eina ngasoda best wishes miluishitda lei. Yeah. Yarui saikoralila ningshi kachungkha phongshokda leiya. Aja episode hili Onkathor Mirinwui actor, director kala actress na rāngarummida movie hiwui maramli kachungkha chitheimihaira kala chimang machila ithum Tangkhul film industry kathāda haksang reisangpai, arui arui situation kathāda leili, ithum akha eina akha kathāda katom ngaroklaga haksang reisangpaira do kaji ungshung vāshunglāk eina, ithumli, ithumna tamshikhui kapai eina rāchitheimihaira. Ningshi kachangkhat ani khanuithotna nganuilākfui, nganuichonfui kathā sālala, ithum khanuithot akha sāda, ithum society wui burden la leimida, ithum kachichāwui responsibility chi khuilaga hithāda khokkha yangkasāda haksang reisangngai kajiwui ningchuk eina rāda khalei theilaga kachungkha ringphāi ningshiya. Athumna movie kapda khalei hi ningchuk khamathā eina yarui saikora haksang reisangpai eina kapda lei kho. Ithum Tangkhulnaobing katom mise, katom milākda leiya, mathāmeida katom mikhavai sāsa, movie screening sāzatda khaleili ithumwui few hundred rupees eina athumwui projects kachungkhala khuikāpaida lei. Chieina mi akhana thingthing eina lakh lakh eina mashokrar sālala kachichāwui sharuknao chi kateoteonao kakatom hi eina katongana rākakatom eina athumna sākhangai hi katonga mathāmeida ungsā, rākasā chitharan, mathāmeida sākashok chitharan, ithum katongawui mai kakāng sāra kho, ithum katongawui haksang reisangna ji. Chieina mathāmeida katom mise, Tangkhul film industry athang hāngkahai thāda ithum Tangkhulwui identity na. Chiwui eina nathum sāda khalei saikora hila mathālāk eina sāmilu, checkshinlāk eina sāmilu, mathālāk eina sālākda lei, mathāmei sākhavai chi, ithumla katom sāngaida leiya. Actor, actress bing, directors bing, nathumna sāda khalei chi ningshiya, hotnada khalei chili ithumna katom mida lei kho, nathumna role model lāk sāda matailāk eina actor, actress bing role model lāk sāda khanuithotbingna yangrālaga khamathā shakhuikapaiya, khamathā shakhuikapaiva avava ngasāmilu, script writers bing, directors bingnala ithumna tamshakhuikapai, mirinli ngacheikhuikapai movies kapmilu, ithumna society na darkar sāda khalei kapmilu jila request la sāngai jina yang nathumna sāda khalei katonga appreciate sāya, ningshiya. Aja matailāk eina Onkathor Mirin hi ithumna screen sāda khalei, matailāk eina Delhi li kapkida khaleibing, Delhi li pamda khalei saikora vāyangmisersa, cities kateila kaprā sālapai, ithum kha kateibingla kaplapai, ithum vāyangmisersa, katom misersa kaji khanao sāda machan sāngaina, ithum saikorali ningshihaira, next episode li samphangserluishitsa.